Discovery Kanglipakpu nungsibutina subscribe tawbiriba amadi yengbiriba punongal yengkhongna taramna oksari matam yamna kuire kaisum sang manung asida Sujit amasung Tomba makhoi ani awa nungaigi wari saminarappa makhoi ani awa nungaigi wari sanarami Tomba na hai Sujit nang numit chuppagi nungaiba saruk maset ama phawba udi nang wari bado aingonda wari adu tamapu awabadi mingona tamtholaga koi hainabanine Sujina sor mapi ma holaga Tomba wari se kana amata lithokpiga marup aigi oirakliba piyam ase karamna oiraklibano haibase aisu tasiyang nangai Bimola aini yamna nuksijab aigi punsigi khongoi amali ma ai sahi terelom nuksinaraba matung ekoi ani sel matamgi matungina ekoi ani ahalamanna yanaduna luhungbire makoigi imung mi yamdabanina ekoi miyamgi sa ensang thongba do mangondadi khara wana thoi ekoi imadusu sarai yamna kalli imana matam punamakta Bimola pu pamdi tabak khudingmakta yengsinduna talai nongmadi imana hai maunena tawribasina marol ama tabakna suningdriba sak ensang thongninena tawribasina kanana sabigani hairibano asi haiduna khongbanda loina haithaki aikhoigi isil inhaw ahumni aigi ithakta iyamba amani aduga isal amani aina thabak sakhingaida imana Bimolabu saibani phubani tawbiram aina halakpa khuding mahak kaptuna talerami aina hanglurabasu mahakna kaisu tawdi hekta hai nongmasu aina thabak halakpada mahak mamaido mondo upsindila leirami mamayado haigalaga aina kaidorabge nangbu aina halakpa khudingi kaptuna talerami sibo ima hoina kari hairabge nangbu aikhoida leiba sibu hainadrabro nongmata momon noktuna leiramu kaidobage mapi adu tethokuna hairai kaisu tawdeda haksang khara nungaite kok sisu ngauri tawi haiduna hawatki aide adum singnarabani manabu sugai haidabagi wani phare adudi ising gilas amata kalau khaunause khrak kanwe mingonda ga thalak ponti nangna kalaga thakni haina thabuk mafamdagi khallaga yum yongnaba lakpani Bimola ising kanba sakki aduda imana kari no ngangba tarai kadaidagi nupinena satpikro hairaga mamaise onthokna kankre satpikro hairaga mamaise onthokna kankre he saluni he nangna salu yadabani na khangni kari nungaini na laininglibano yengjeningdre karigi isingno haiduna glass ni kaini ilakpada khumkhum chahaudabana Bimola thongsinda tusalami tha anigi naupura Bimola ni aina phuklauna hogalaga imana numit chuppagi isau langbiri basibu karigino imana numit chuppagi isau langbiri basibu karigino mana kari lan khrabage haitaba khangdaba punumaktu ima hoina takpiba yaina
aina yenge hani yengbani masidagidi aina masing laktana tokani se aina horoklabadi fatte haini ko adudagidi imana kari nangna su aigi sinthakta khumba sai nupi warakedi haidadana kari gi imana asuk nuksiba khangdiba sibo aise makhoi gi masani ai makhoi gi marak sita leningdrabani ima ibani ngahaktang launai Bimola tapna hogalaga aingonda harai tamo aigi maramgi damakta imaga launa biganu aina maram oiduna imung ase mahi langalle imana yaba ama tipi horo aina lagjakiba iral se ngapiu ai khangba ngamdre haiduna khongda tuthari Bimola se hogalu aina hinglibasidi nangidamaktani kadigi kapli haiduna mahakbo hokatpi karomda saminare imadi kari no pangangda nganghawi thindoko haribasini aibu phate haiganu leibak kumai oijani mathang aina mapanda tholingaida mahak mafi marol loisilaga thorei aina kadaidano Bimola gi khutang tapai satkhraga ai satkhraga ai bunga piu haiduna hikna kabluduna tapna salan maiko Bimola nanga iga soidana satkani aisu magaludana satli imado mangondo leptuna nganghawi nang aigi isa nati nangdi aigi ifamdadi sikre haina lawrabani adudagi karam tawre haina tombana hairai aina adudagi maru haiduna sur sang holaga maru makoida sahi amarom lairaba matungda aina tabak satkringaida aingonda pawama pirai Bimolado angang unabada aibu ngaiba ngalundana mahak sangsardagi bidai laukre mahak laita numit marinirom lairaga imaga pabunga aibu laublai imagi bungo imagi ngakpi khum thoktraba imagi iralse amuktadi ngakpiu aina hai aigi dikana su leitade ima su leite baba su leite aigi ni haibada kana su leite satkro nakoi punamak madudaki baba na yadaduna ai yumda satpataki Bimola leitaba kanda ai angau baga sap manarami matam kuidnadagi kaktraba sam sanglaba koi mihina yengbadadi tukasaraba kuzilna hinsa yaitamba malaba miyamna aibu angauba haini laknaba haunaraki noma aigi marup ama thengnai mahakti matam asigi nisada laisuba drug chaba ama oirami mahakna maru wakaldo nungainaba si saune aina phana kuina yaramde mana toina haibduda aisu awabadu kakthoknaba amutang chang yenge khalami masina punumakpu kakthokpa ngamlabadi yamna mak pharabani nongmagi sasilakpana ayak mafam ayak masida hainabi haibado oirakle wakalse yamna nungai sagalui dolan mathol phura dalan amuksu satpa ngamdana yauba ngamdaba mafam kaya wakal na koi pai paizerui
स्वर्गगी जगोई साबी अप्सरागा कोइमिन्नखी चटमिन्नखी अदुबु थेंगलबा अहिंगसिदा मिसिक मिराव खोल तारक्त्रबा अहिंगदा महाकी वांगांग महाकी मोमोन मिनो कया निंगसिंगलई इमितसिदा संसंगना उरई मितसिना कायहल्ले थमोइसे मचेत कया थोकना खांगबदा वाय मागी मैसाकता तेंथारुई कौरगा बिमोला नंगना लंगथबिरमले आसागी इपाक्ता मरु असुम ड्रग एडिक ओइरबा अइना इमा पाबुंगी पैसा लौथोकपा हौरखी नोंमा पाबुंगना चटख्रिङैदा पक्षीदगी पैसा लौथोकलमी अदुगी मतुंग तरारिनों लैरबा कांदा इसन नुपीगी सना मिंगोंदा बंदोक थमदोकलमी पाबुंग अमदी तामोना अइबु चैरमी ngang yamna nganglami marup adubu aina karimata nasungkide nongmadi police na aibu phaba lai makhoina lakpa ahum marirak sure aigadi thingna haude nongmadi yumda hansilakpada police ka thingna duna aibu phaba taki आईनी यामना फुकी मतम खरा लेरगा पाबुंग खोइना पैसा खरा पुरकलगा मसा से लौथोकपा यारगनी हाय मदुदा पाबुंग खोइना साउदना लौथोकत्रे आइबु लौथोकपा लाखिदे था अनिरोम लेरगा पुलिस ना आइबु अफा अफाबा पौता कया पिबिरमी हवाई सेमहाय मना मसिंग मसीओइबा मखल कया पिजदुना हक्सांग से खरा फबलगी बिसनी ड्रग काउननबा हाइदुना डॉक्टर ना आइबु हिदाक कापने पिजबनी कया तवी मखोइना कन्ना लायेंगबी हयेंगदी मखोइना हाय ई टेस्ट तौसी मरुप तसेंगमक्ति मसे अइने सागे हैना साबा नथि महाकी वखल काउननबा साखिबनी अदुबु काउबदि ngamde मसिनी अइगी पुंसी वारी खंगदे अइबु मफमसिदा कयाम कुइना लैखिगनी